Good afternoon, everyone. Thank you very much for being here. This is the first time, it's a very special moment, this is the first time that the issue of women's leadership and gender gaps is being addressed here in the Congress Hall at the World Economic Forum. I think it's a testimony to the fact that the issue of women's leadership is so critical to today's economy and society. Women make up 1/2 of the human capital that's available to any economy. If that 1/2 isn't educated, isn't healthy, isn't integrated into the economy and into decision-making structures, countries will lose their competitive potential. I'm going to speak just briefly about the Women Leaders and Gender Parity program at the World Economic Forum. There are essentially 3 parts to the program. The first is benchmarking and analysis. Every year we produce a global gender gap report that ranks countries according to the size of their gender gaps, over 130 countries, on health, education, economic participation, and political empowerment criteria. Second, our work focuses on best practices. What are the successful interventions that actually help close gender gaps? And third, we aim to bring together the leaders, influential leaders such as yourself, that can actually help close those gaps and by applying some of that data analysis, policies, and practices. And finally, of course, we aim to increase the participation of women leaders here at the World Economic Forum. 10 years ago, when we started out in this program, there were 9% women present here at Davos. Today, there are 17%. Still some way to go, but there are signs of change. Amongst our young global leaders community and our shapers community, we've achieved 40%. And last year, the World Economic Forum introduced a quota of 20% for our strategic partners. I'll now hand over to Nicholas Kristof, the moderator for our spectacular panel. Thank you. Thank you, Sadia. Well, I have to say that this is something of a milestone. There's been a tradition here to regard women's empowerment as something that is worthy and nice, but also a soft issue and kind of secondary. And to have this discussion with this extraordinary panel being held here in this large hall is really a reflection of the degree to which this issue has grown up and has graduated to a perception that if you want to address the world's key issues, whether it be global poverty or economic development, climate change, insecurity, then you have to do it by educating girls and bringing those educated women into the formal labor force and into positions of power, whether it be here at the World Economic Forum or in the corridors of power all over the world. We have this terrific panel to discuss these issues with. From my left, we have Prime Minister Yingluck Shinawatra of Thailand. The first woman Prime Minister of Thailand. We have Archbishop Desmond Tutu, the Nobel Peace Prize laureate, also chair of the Elders. Michelle Bachelet, the first woman president of Chile, and now head of UN Women. Talal Al-Zain, who is the CEO of Mumtalakat Holdings in Bahrain, and a real leader in empowering women in the business community, not only in Bahrain, but around the world. And Sheryl Sandberg, the COO of Facebook, and worldwide a voice for focusing on women's talent and bringing it to bear on all kinds of global issues. When economists try to explain the economic dynamism of Asia, then while there are many different business models country by country in Asia, one thing that they pointed to is the way countries have made increasingly good use of the female half of the population as part of the economic recipe for success across Asia. And I'd like to invite Prime Minister Yingluck to start by giving us her sense of how Thailand has used the female half of its population as part of its extraordinary economic dynamism. Prime Minister Yingluck. Ladies and gentlemen, may I speak in Thai to make sure that I deliver all the content clearly? สวัสดีค่ะ
แขกท่านมีเกียรติทุกท่านค่ะวันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นผู้ที่กล่าวเปิดแล้วก็ร่วมอภิปรายในเรื่องของ Women as the Way Forward ในวันนี้จะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งและรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เกิดขึ้นมาในสังคมไทยที่มีความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงดิฉันได้มีโอกาสได้รับการศึกษาและสุดท้ายได้มีโอกาสได้ทำงานทางด้านของบริหารเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทเอกชนชั้นนำและที่สำคัญที่สุดวันนี้ดิฉันได้รับโอกาสจากคนไทยทั้งประเทศที่มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยแม้ว่าดิฉันจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีก็ตามแต่ทุกวันนี้ในทุกภูมิภาคของโลกผู้หญิงยังต้องเผชิญปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเพศเมื่อเทียบกับผู้ชายแล้วผู้หญิงคงได้รับการได้เฉลี่ยจากการศึกษาพบว่าผู้หญิงได้รับการศึกษาเฉลี่ยต่ำกว่าผู้ชายการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ยังเป็นไปได้ที่ยากกว่าทำให้รายได้ต่างๆที่นำมาเลี้ยงครัวเรือนนั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นได้ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศและทารุณกรรมอีกด้วยในส่วนของข้อด้อยของผู้หญิงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสรีระและพละกำลังแต่ดิฉันมองว่าความเป็นผู้หญิงก็มีจุดแข็งหลายๆด้านที่จะสามารถเติมเต็มแล้วทำงานควบคู่ไปกับผู้ชายอย่างมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นความรอบคอบความละเอียดเข้าใจปัญหารวมถึงความประนีประนอมโดยเฉพาะสัญชาตญาณของความเป็นเพศแม่ที่มีความเข้าใจในเด็กและเยาวชนและมีความเข้าใจในเพศหญิงที่อ่อนแอเหมือนกันยังมีการศึกษาอีกข้อหนึ่งพบว่าผู้หญิงมีความสามารถในการออมและเชื่อหรือไม่ว่ากว่า 70% ถึง 90% ของเงินที่หาได้นั้นจากผู้หญิงกลับไปเลี้ยงครอบครัวนั่นคือดิฉันถึงเชื่อมั่นว่าถ้าผู้หญิงได้รับโอกาสในการแสดงออกอย่างเท่าเทียมกันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยในการที่จะสร้างความเจริญและเติบโตโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไปซึ่งวันนี้ถ้าถามว่าจำนวนประชากรของผู้หญิงไทยนั้นหรือประชากรของผู้หญิงทั้งโลกนั้นเกือบ 50% ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นอีกหนึ่งช่องว่างที่เราจะสามารถให้ผู้หญิงนั้นได้มาเติมเต็มในส่วนอื่นเพิ่มขึ้นมาและรวมถึงการมีบทบาททั้งทางด้านของสังคมเศรษฐกิจและการเมืองดังนั้นการผลักดันให้เกิดพลังของผู้หญิงในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศก็ต้องเริ่มจากการที่แก้ไขในการฝังรากลึกในเรื่องของวัฒนธรรมและทางสังคมและที่สำคัญต้องแก้ที่ปัญหาต้นเหตุอย่างแท้จริงสำหรับรัฐบาลของดิฉันมีนโยบายในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มุ่งหวังอยากจะให้สตรีนั้นเป็นพลังสำคัญในการสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศซึ่งกองทุนนี้ไม่เพียงแต่แก้ปัญหาพื้นฐานของสตรีให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและการที่แก้ปัญหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่กระทำต่อสตรีแล้วก็ยังจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของสตรีให้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวรวมถึงการพัฒนาความเข้มแข็งของเครือข่ายสตรีต่อไปนอกจากการให้การสนับสนุนของสตรีแล้วดิฉันมีความพร้อมที่จะให้ความสนับสนุนในการที่จะพัฒนาเด็กหญิงเพื่อให้ได้รับการศึกษาเพราะเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังลงทุนในการศึกษานั้นมีคุณค่าและสามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งแรงให้กับประเทศเพราะว่าจากสถิติเช่นกันว่าเด็กผู้หญิงที่ได้รับการศึกษาโอกาสในการที่จะถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือโอกาสในการที่จะถูกรังแกนั้นน้อยลงและยิ่งให้โอกาสของผู้หญิงได้รับการศึกษาโดยเฉพาะเด็กหญิงนั้นก็จะทำให้โอกาสในการเติบโตของรายได้ในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยดังนั้นก็ยืนยันค่ะว่าทั้งเด็กหญิง
แล้วก็เยาวชนและผู้หญิงเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองโลกอย่างมั่นคงแต่ดิฉันยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้เข้าร่วมอภิปรายที่ล้วนแต่เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จหรือผู้ร่วมอภิปรายที่ทำงานและเข้าใจปัญหาของผู้หญิงนั้นก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งของการสร้างการขับเคลื่อนและพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อส่งเสริมให้ผู้หญิงนั้นสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญควบคู่กับผู้ชายได้อย่างทุกภาคส่วนค่ะสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการที่จะแจ้งว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุม World Economic Forum on East Asia ที่กรุงเทพในวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ภายใต้หัวข้อ Shaping the Region's Future Through Connectivities โดยจะมีการหารือเรื่องของการสร้างความเจริญของโลกในมิติต่างๆในการพัฒนารวมถึงการเพิ่มบทบาทสตรีก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญอยากขอให้เรียนเชิญทุกท่านไปสัมผัสกับความน่าอยู่ของประเทศไทยเพื่อที่จะมาร่วมประชุมใน World Economic Forum ในครั้งนี้และโอกาสนี้ในเย็นนี้เรามีงาน Thailand Night ที่โรงแรม Central Sport Hotel ระหว่าง 7:30 น.ถึง 10:00 น.เพื่อที่จะเชิญชมในงานรับฟังวัฒนธรรมและศิลปะของประเทศไทยค่ะขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ Thank you very much, Madam Prime Minister. I should say that in a little bit I'm going to invite some questions from the audience, so keep in mind, think some questions up for just a little bit. Now, Michelle Bachelet, in a sense, your new role as head of UN Women reflects the degree to which the UN sees investing in women as a way to address all kinds of global problems. And you've been, I think, very articulate about the fact that this isn't a matter of charity, but a matter of actually solving problems. That women aren't the problem, they're the solution. Can you talk a little bit about how investing in girls does actually solve global problems? Well, first of all, even Prime Minister mentioned some of them. We know that, for example, when investing in education in girls, and particularly when not only in primary education, but also in secondary education, we will see the important drop on early pregnancy, and that will lead to an important drop of maternal mortality, because the majority of maternal mortality in developing countries is mainly between 15 and 19 years old. So that's an important issue. The other thing is diminish the early marriage, particularly early forced marriage, and it has been seen it diminishes also the risk of getting infected with HIV or acquiring AIDS. The second thing that is very important is in terms that an extra year of primary school produces a boost on a girl's eventual wage on 10 to 20%. An extra year in secondary school has a very important effect, also 15 to 25% in future wages of a girl. The second thing is that when we know, according Food and Agricultural Organization, that if we would give women the same asset, not more than men, in terms of access to land, access to credit, access to technical assistance, water, and so on, it will increase the national yield crops in 4%, and it will permit us take out of hunger 100 to 150 million people. So there's so much evidence that investing in girls and in women is not only, as you say, I say it with other words, I say it's not only the right thing to do, it is the right thing to do, but it's the smart thing to do. If there's an economic return here, I mean, this is a pretty smart community of investors here. If there's an economic return, then why